Iawn, wel diolch fawr iawn am y geiriau caredig a'r croeso. Mae'n gynnes iawn yma dydy, mae'n amlwg fod o'n i'n deall bod chi fel presbyteriaid yn ailstrwythuro mwyn safio arian a mwyn chi jyst troi'r gwres lawr chydig bach a gewch chi gadw coleg y Bala ar agor wedyn. Iawn. Felly, Ffydd ac Argyfwng Cenedl 2026. Dyna dwi wedi dewis fel teitl i'r ail sesiwn. Ac unwaith eto, mae tipyn o bererindod personol mynd i fod yn rhan o'r sgwrs yma. Dyna di'n ffordd i o adrodd stori. Dwi am fynd â chi nôl tro yma i 2018. So ddim gymaint â hynny yn ôl. Ges i gyfle i fynd i Drefeca. A ni'n gweld... Ac ges i'n wahodd i wneud sesiwn hyfforddiant i rai o weithwyr yr Eglwys Presbyteraidd. Mae fi'n treulio 5 mlynedd yn wneud doethuriaeth mewn diwinyddiaeth. Ond ges i wahoddiad gan yr Eglwys Presbyteraidd i wneud sesiwn hyfforddi ar sut i ddefnyddio Facebook. Dyna faint o feddwl sydd gan yn enwadau ni o waith academaidd dyddiau yma. Ond be bynnag, ges i dderbyn y gwahoddiad a mwynhau y diwrnod yr un fath. Ac wrth i fi deithio yna i Drefeca'r diwrnod yna, dyma fi'n hel meddyliau yn y car ar y ffordd draw sut faswn ni yn agor y sesiwn. Achos o fynd i rywle mor bwysig a hanesyddol a Drefeca, o'n i ddim jyst mynd i sôn ynglyn â sut i roi rhyw luniau ar y we. Rhaid mi gael rhywbeth fwy profound i ddeud. So o'n i'n trio meddwl oes na ryw hanesyn ynglyn â Hywel Harris, o'n i'n gallu dwyn i gof. Ac yna'n sydyn, dyma fi'n cofio fod gen i gysylltiad personol gyda'r lle. Sef, mae dyna lle ath Tad Cu i dreulio blwyddyn baratoal pan oedd yn hyfforddi am y weinidogaeth. A hynny yn 1948. Ac yn y cyfnod yna, nid yn unig fe dreuliodd Tad Cu flwyddyn yn rhannu stafell gyda cydfyfyriwr, ond fe dreuliodd flwyddyn yn rhannu gwely gyda cydfyfyriwr. Achos dim ond double beds oedd yn Trefeca ar y pryd. So oedd hwnna rhyw stori ddoniol oedd Tad Cu wastad yn ei hadrodd. A fe brofodd y flwyddyn yna yn flwyddyn dyngedfennol yn hanes fy nhad Cu, oherwydd mae yna brofodd drwedigaeth Gristnogol. I fy nhad Cu maes o law gael ei gyfri fel un o arweinwyr y mudiad Efengylaidd, fe ath i'r weinidogaeth i gychwyn fel sosialydd yn bennaf. Ac mwyn deall hynny, mae rhaid dweud rhywfaint mwy am hanes yn heili. Nawr, fe gath teulu mam i magu yn ardal Cwm Gwendraeth, rhan o'r maes glo. Ac mi oedd yn hen Dad Cu yn lôr, ac yn drist iawn fi oedd e farw yn gymharol ifanc mewn damwain yn y pwll yn Crossans. Ac fe dderbyniodd y teulu chydig bach o compo yn dilyn y ddamwain, ond dim ond tan bod yn Nhad Cu yn cyrraedd yr oedran i gymryd lle i dad yn y gwaith. Felly, bod Tad Cu wedi dderbyn i'r ysgol ramadeg, yn 14 oed, mi oedd rhaid i Tad Cu adael ysgol ramadeg a cymryd lle gwaith i dad yn y pwll glo, oherwydd bod y compo yn dod i ben. Ac wedyn fe weithiodd Tad Cu yn y pwll glo tan oedd yn 8 ar 20, ac yna mynd nôl, cael cyfle, cael ei dderbyn i'r weinidogaeth a mynd yn ôl i fyd addysg a cychwyn ar waith y weinidogaeth erbyn bod e'n 30 oed.
A fel o'n i'n dweud, yn cychwyn i alwad nid yn gymaint fel yr arweinydd Efengylaidd y dath ei adnabod maes o law, ond fel sosialydd tambaid. Oedd ei fryd ar fynd i'r weinidogaeth mwyn hyrwyddo syniadau gwleidyddol yn ei hanfod. I fwriad oedd defnyddio'r pwlpid i hyrwyddo gwerthoedd sosialaidd. Ond, yn dilyn i drwedigaeth yn Rhefeca, dyma'i weinidogaeth wedyn yn cymryd trywydd gwahanol. O ran i werthoedd gwleidyddol, mi oedd e'n sosialydd tan y diwedd. Hynny yw, nath i werthoedd gwleidyddol ddim newid, ond mi nath i bwyslais newid fel petai. Ac fel o'n i'n dweud yn y sesiwn gyntaf, nid stori fy nhad-cu yn unig yw hon, ond mae'n rhan o stori ehangach Cymru yn dydy, ynglyn a sut mae'r ffydd Gristnogol wedi'n siapio ni, wedi siapio hanes pob un o'n teuluoedd i ryw raddau neu gilydd. Cristnogaeth wedi siapio'n capeli ni, ond hefyd yn gwleidyddiaeth ni, yn diwylliant ni, a'n syniadau ni am gyfiawnder gwleidyddol. O gyfnod y seintiau trwy'r dadeni disg i'r diwygiad Protestanaidd ac ymlaen i radicaliaeth anghydffurfiol. Mae'n taith ni fel Cymru wedi bod yn daith sydd wedi cydgerdded gyda'n ffydd Gristnogol ni. Nawr byddai'r haneswyr gorau yn plith ni'n dweud bod y rywfaint o'r hanes yna yn fyth, ond fel wedodd Gwyn Alf Williams, jyst achos bod e'n fyth, dyw e ddim yn golygu bod e ddim yn rym sy'n gallu effeithio pethau. Mae yna ddyfyniad enwog gan Gwyn Alf Williams sy'n dweud bod just because it's myth, it doesn't mean it can't become an operative reality if people acted upon that myth. A mae hwnna'n ffordd dda o weld rôl myth mewn hanes yn dydy. Felly, beth bynnag am fanion stori yn ffydd ni, mae'r meta-narratif cyffredinol yma yn bod ni yn genedl sydd wedi'n ffurfio gan yn ffydd yn wir i ni, yn dydy. Ac os ydy hwnna yn effeithio ffordd mae pobl wedyn yn byw i bywydau yna, mae yn wir yn ystyr myth hanesyddol. Ac yn ystod yr hanes yma, Cristnogaeth na ddysgu pobl Cymru i ddarllen. Cristnogaeth na ddysgu pobl Cymru i feddwl ac i ddadlau. Yn yr eglwys y mereiniwyd syniadau am degwch, am gydraddoldeb, cyfrifoldeb cymdeithasol. Ond beth am heddiw? Da ni mewn lle gwahanol erbyn heddiw, yn dydan? Da ni mewn cyd-destun gwahanol. Beth sydd yn digwydd i genedl pan mae y ffynhonnell oedd hi wedi dibynnu arni am ganrifoedd, am gyfeiriad, am ystyr, am ei gwerthoedd moesol, beth sy'n digwydd pan mae'r ffynon yna fel petai yn sychu allan. Nawr, rai blynyddoedd yn ôl, nath yr academydd Richard Wyn-Jones, mae'n siŵr byddwn ni wedi clywed gormod o Richard Wyn-Jones erbyn dydd Sadwrn, yn byddwn ni. Ond Richard Wyn-Jones, fe ddwedodd yn ei golofn yn barn rai blynyddoedd yn ôl, yn dilyn cyhoeddi hunangofiant Cynnog Dafis. Fe nath sylw bod y mudiad cenedlaethol yng Nghymru, mae anghydffurfiaeth oedd i sylfaen a'i droedle fe. Ac bod Dicw ei hun yn anffyddiwr o ran i gyffes ei hun, ond oedd e'n mynd mor bell a dweud, does dim byd go iawn wedi dod i gymryd lle hynna. A mae unrhyw syniadau sydd wedi trio cymryd lle hynna, dydwch syniadaeth ynglyn â Ewrop, syniadaeth ynglyn â sosialaeth hyd yn oed,
Bod yr holl bethau yna, bod nhw'n bethau sydd wedi mynd a dod. A bod dim byd mewn gwirionedd wedi dod i lenwi'r bwlch anferthol yma sydd wedi adael fel sylfaen deallusol gwleidyddiaeth Cymru. Yr gofod yna oedd anghydffurfiaeth yn ei lenwi yn enfawr ar un adeg. Nawr rhyw hel meddyliau fel ni dwi'n gwneud pan dwi'n gyrru yn y car ar y ffordd i Drebeca. Chybod, mae'n rhywun call yn gwrando Radio 2 a rhyw bethau fel yna. O meddwl am dynged Cenedl dwi'n gwneud. Yn amlwg bod fi wedi cael magwraeth ryfedd iawn. Ond wedyn, ar y ffordd adre wedyn, mae yna daith adre, o'n i teithio nôl i Landdarog, sy'n gyfarwydd iawn i Trefor fan hyn. Achos o'n i'n aros gyda'n rhieni yng Nghyfraith yn Llanddarog. I chi sydd ddim yn gwybod lle mae Llanddarog, os rhywun ddim yn gwybod lle mae Llanddarog? Wel, boes bach, mae eisiau chi deithio mwy Rhiannon. Da chi roi di gadael Gogledd Cymru? Mae Llanddarog, mae ddim yn bell y Crosshands, rhwng Cyfyrddin a Crosshands, mae just off y dual carriageway yna. Be bynnag, di hynna ddim yn bwysig. O'n i'n teithio nôl i'r gorllewin. A dyma fi'n penderfynu cymryd detour. Ac ymweld â rhai o'r hen bentrefi lle oedd yn Hadcu arfer bod yn weinidog. Felly dyma deithio dros bennau Cwm Tawe drosodd wedyn i Ddyffryn Aman. A mae Dyffryn Aman i'r teithiwr arferol yn lle diarffordd, yn dydy? Neu dio ddim yn ar y lle i nunlle, chi'n gwybod? Mae yna lot o bobl yn byw yna, ond dio ddim yn ardal dych chi teithio trwyddo ar y ffordd i nunlle arall. Ardal ôl ddiwydiannol, lle mae'r cymoedd a'r cefn gwlad yn cyfarfod i gilydd, lle mae'r fro Gymraeg a'r Gymru ddi-Gymraeg yn cyfarfod i gilydd, ac efallai lle mae ffydd ac anffyddiaeth yn cyfarfod i gilydd. O'n i'n aml yn meddwl, tasa meddyg, llawfeddyg yn cymryd cyllell at Gymru a'i thorri ar agor, byddwch chi'n gweld Dyffryn Aman. Dyna mae'r ardal rhywsut yn cynrychioli beth ydy Cymru. Pyllau glo, hen addoldau, hen glybiau cymdeithasol y gweithwyr, olion hen ddiwydiant, ac wrth gwrs rhyw ddefed yn pori ar y topiau. A wedyn, wrth deithio dros y top o Gwm Tawe i Ddyffryn Aman, bron allan o'r niwl, i chi'n dod dros y pentrefi enfawr yma, a tai teras i gyd ar ben i gilydd, a chi'n wondro, be ar wyneb deiar mae'r bobl mae i gyd yn neud yma? Ac wrth gwrs, pyllau glo, ynde? Dyna'r unig reswm, pam arall fysa chi'n codi pentre mor fawr ar ochr llethyr? Wel, yr ateb syml yw pwll glo. Poblogaeth fawr yna wedi denu gan y diwydiant glo. Ond wrth gwrs cymunedau erbyn heddiw sydd wedi gadael bron ar domen hanes. Yn llythrennol felly ar domenni glo. Dwi'n cofio pasio mwy nag un gospel hall, Saesneg i iaith, oedd yn amlwg dal ar agor, ond yn drist iawn yn pasio dwsin a mwy o gapeli Cymraeg oedd wedi cau. Ac wrth deithio trwy Ddyffryn Aman y diwrnod yna, dwi'n cofio teimlo y diriwiad, teimlo yr ffydd ac Argyfwng Cenedl mewn ffordd diriaethol iawn. A meddwl, wel, mae yna sawl haen i hyn. Haen ieithyddol, haen ddiwylliannol, haen economaidd, ac wrth gwrs, fel Cristnogion yma heddiw, da ni'n ymwybodol o'r haen ysbrydol hefyd, yn dydyn sy'n bron yn clymu'r cyfan at ei gilydd. Ac wrth gyrraedd pentre Gwaun Cai Gyrwen. Chi'n gwybod lle mae Gwaun Cai Gyrwen? Oedd Gwenda Thomas yn dod o Gwaun Cai Gyrwen, yr cyn aelod, ag
cyn aelod cynulliad. A dwi'n cofio un ymgyrch etholiadol. Yr unig beth o gan Gwenda Thomas i ddweud oedd bod mae Labour wedi sicrhau oifad am ddim i chi. Chi'n gwybod, Cogs ddim yn gwybod beth yw oifad. Oifad yw be mae pobl Dyffryn Aman yn nofio. Mae Labour wedi sicrhau oifad am ddim i chi. Ie, oifad am ddim. A be bynnag oedd Gwaun Caergyrwen yn un o'r cymunedau oedd yng ngofalaeth cyntaf fy nhad cu yn y 50au. A dyma fi'n mynd i chwilio am y capel. Ac wrth gwrs, dod at safle'r capel, a nid yn unig fod y capel di cau, ond oedd e wedi ddymchwel. Ond oedd dal muriau y capel yna, rhyw ddi mawr ysblenydd yna i le. Y capel wedi ddymchwel etifeddiaeth ar werth yn llythrenol. Ac a mae y stori yma, yn mae llawer un ohono ni wedi brofi a wedi deimlo'n dydy. Mae'r diriwiad ysbrydol a diwylliannol, hyd yn oed gwleidyddol falle, mae'r ddeubydd yn teimlo fel bod nhw wedi cerdded gyda'n gilydd. A mae e wedi'n gadael ni fel Cristnogi Cymraeg mewn lle hiraethus iawn, ydy. A mae hiraeth a nostalgia, dwi'n mynd off-script fan hyn, dwi'n dechrau pregethu fa yma. A mae hiraeth a nostalgia yn rhywbeth peryglus yn dydy. Mae'n rhywbeth hawdd iawn i feddwi arno fo mewn gwirionedd. Mae o'n rhywbeth sy'n gallu eich sbardino chi i adeiladu gwell yfori, ond mae o'n rhywbeth hefyd sy'n gallu dal chi mewn rhyw yfori ddoi ddeith byth yn ôl hefyd. A mae'r nodio rhwng y stafell yn awgrymu eich bod chi hefyd wedi profi hyn yn y blynyddoedd diwetha yma. Nawr, ni'n byw mewn cyfnod heddiw lle mae yna sawl stori yn cystadlu gyda'i gilydd mewn ymgais i wneud synwyr o'r Gymru da ni wedi i hetifeddu heddiw. I rai pobl, mae stori Cymru'n bennaf ynglyn â gwlad sydd wedi ei ecsbloetio yn economaidd. I eraill, mae stori Cymru'n bennaf ynglyn â gwlad sy'n dibynnu ar y wlad dros nesaf iddi. I rai mae'r ateb mewn annibyniaeth wleidyddol. I eraill mae ynglyn â troi'r cloc yn ôl ac ail bwysleisio undod Prydain fawr. Y gwir amdani yw bod pob un o'r storis yna yn wir i wahanol bobl yng Nghymru heddiw. Ond eto, da ni'n cael yn galw'n dydan rhyw sut i weinidogaethu fel Cristnogion i bob un o'r pobl yna. Ond eto, does dim un o'r storis yna yn delio efo gwraidd y mater go iawn. Oherwydd i bod hi'n wythnos etholiad, fel Cristnogion, da ni'n ymwybodol gobeithio. Mae nid dim ond ar gyfwng gwleidyddol mae Cymru'n ei wynebu, nid dim ond ar gyfwng economaidd, ond mae hefyd yn ar gyfwng ysbrydol. Rhwng Cwm Llynfell a Bryn Aman ar fy mherer undod y diwrnod yna. Roes i ar draws, dwi'n cofio un placard Plaid Cymru ar ben y mynydd. Neb yn agos iddo fo. Doedd hi ddim yn dymor etholiad ar y pryd, chwaith. Ac wrth weld y placard yna, dyma fi'n cael fy atgofio ar y pryd, mae pethau di newid rhywfaint nawr, ond ar y pryd, yr ardal yna oedd yn ennill y bleidlais fwyaf dros Blaid Cymru. Mi oedd pleidlais Plaid Cymru, hyd yn oed yn Sir Caernarfon, wedi mynd chydig bach yn ansad, a Hywel Williams ar y pryd bron a cochi sedd. Oedd capelwyr Môn ddim mor bleidiol i'r blaid ac oedden nhw ar un adeg, ond yn Nyffryn Aman, oedd pobl dal i bleidleisio fesul berfa i Adam Price a Jonathan Edwards ar y pryd. A dyma fi'n
meddwl i fi fy hun ar y pryd, tybed. Ai yn y man yma, ar y ffin rhwng yr hen Gymru ddiwydiannol a'r Gymru wledig, ar y ffin rhwng y Gymraeg a'r Saesneg, ac yn wir ar y ffin rhwng ffydd ac anghrediniaeth. Mae rhywun yn profi y crisis diwylliannol mwyaf, ond hefyd, o ganlyniad, yn fwyaf agored i droi at rhywbeth newydd, i chwilio am lwybr gobaith unwaith eto. A mewn cyd-destun felly, mae pobl yn chwilio am atebion yn dydyn. Dyna pam fod pobl, fel o'n i'n sôn yn y sesiwn gyntaf, yn chwilio am wleidyddion gyda sloganau slick. Dyna pam fod pobl yn chwilio am atebion rhwydd i broblemau dybryd. Dyna pam fod pobl yn chwilio am bobl sy'n dweud be maen nhw jyst eisiau i glywed. Beth yw yr argyfwng go iawn? Oes mae yna argyfwng economaidd. Oes mae yna argyfwng gwleidyddol. Oes mae angen i ni graffu yn ofalus ar yn trethu, ar yn gwasanaethau cyhoeddus, ar ddyfodol datganoli ac yn y blaen. Ond fel Cristnogion, dwi'n meddwl ddylen ni fynd gam ymhellach a dweud mai delio efo symptomau ydyn ni fan hyn. A fel Cristnogion fe allwn ni fynd gam ymhellach a gofyn o beth sy'n neud y person yn sâl i gychwyn. Beth sydd wrth wraidd yn problemau ni fel cenedl? A'i methiant polisi sydd yma? Neu ydyn ni yn sôn am rhywbeth llawer dyfnach? A dwi'n meddwl bod ni yn siarad am rhywbeth dyfnach. Dwi'n meddwl mae'r argyfwng mwyaf mae Cymru'n wynebu ar hyn o bryd, neu o leia bod pob argyfwng arall yn dod o hyn, sef fod yna argyfwng gobaith. Fod yna dlodi gobaith. Does gan bobl ddim byd i obeithio amdano. Mae gwleidyddiaeth yn gallu ac yn gwneud llawer, ond dydy gwleidyddiaeth methu rhoi ystyr. Mae gwleidyddiaeth yn gallu dosbarthu adnoddau, ond dydy gwleidyddiaeth ddim yn gallu rhoi gobaith. Nawr, rai blynyddoedd nôl, dwi'n yn cofio cyd-destun rhyw gyfarfod gyda'r bedyddwyr, mae'n siŵr, ac oedd fy hen athro i Denzil Morgan yn pregethu. A dyma fe'n dweud, mewn ened oedd unwaith eto dwi'n ame yn mynd i ffwrdd o'i nodiadau, dyma fe'n dweud bod e'n caru Cymru wir, gweitha i anghrediniaeth. Chi ddweud mawr, ynde? Bod e'n caru Cymru gweitha i anghrediniaeth. Nawr ydy hynna wir amdano ni. Ni oedd e'n hawdd caru Cymru pan oedd Cymru'n debyg i ni. Oedd e'n hawdd caru Cymru pan oedd pawb â diddordebau tebyg i ni. Ond ydyn ni'n caru'r Gymru hon. Mae'r efengyl Gristnogol yn galw ni nid i garu'n hunan a caru pobl sy'n debyg i ni, ond mae'r efengyl Gristnogol yn galw ni i garu'r hyn sydd yn anhebyg i ni. Mae'r efengyl Gristnogol yn mynd gam ymhellach a dweud ni garu gelynion hyd yn oed. Felly ydyn ni yn caru Cymru gweitha i anghrediniaeth. Yn y Testament Newydd, dydy Iesu Grist ddim yn cynnig cysur a ffydd breifat yn unig, ond mae e'n cyhoeddi teyrnas. Teyrnas sy'n cyffwrdd â phob agwedd ar fywyd. Mae'r efengyl Gristnogol ydy yn siarad efo'r unigolyn ac yn siarad i'r galon ac yn arwain at y droedigaeth bersonol yma, profodd fy nhad-cu yn Trefeca. Ond mae e hefyd yn cyhoeddi teyrnas newydd i fyd blinedig. Mae'n galw pobl i edifeirwch, ond mae e hefyd yn herio systemau anghyfiawn.
A falle mae un o drasidea mwyaf Cymru'r degawdau diwethaf yw bod ni wedi gweld rhyw begynnu rhwng Cristnogion sydd dim ond am bwysleisio yr ochr bersonol Efengylaidd, ac ar y llaw arall Cristnogion sydd am bwysleisio'r ochr gymdeithasol. Achos yng ngweinidogaeth Crist ei hun, da ni ddim yn gweld y rhaniad yna. Da ni'n gweld y ddeubeth yn dod gyda'i gilydd. Yn Iesu Grist does dim rhaid dewis. Mae e'n weledigaeth ac yn efengil gyfan i'r person ac i'r gymdeithas gyfan. Felly, ar drothwy etholiad, mae'n briodol i ni ofyn, fel Cristnogion, beth i ni'n obeithio amdano? A dwi ddim eisiau neb ateb gobeithio gyda ateb, neu dwi'n gobeithio bydd hyn a llall yn ennill yn yr etholaeth hyn. Ydyn ni'n gobeithio am newid polisi, ni'n gobeithio am newid llywodraeth, ni'n gobeithio am newid strwythyr. A chybod, mae yna le i obeithio yn y pethau yna, dwi'n mynd deud llai. Neu yda ni fel Cristnogion yn mentro gobeithio am rhywbeth dyfnach? Dwi ddim yn ei fentro deitha chi pwy i bleidleisio drosta. Ond mi ydyn ni'n cael galwad i edrych yn ddyfnach mewn i bethau. Oherwydd, yn y pen draw, dydy dyfodol Cymru ddim yn gorwedd yn unig yn y Senedd yma i Caerdydd. Ond mae dyfodol Cymru yng nghalonau a gobeithion ei phobl. Mae rhaid ateb y busnes yma o dlodi gobaith. A mae gan yr eglwys Gristnogol rôl unigryw yn ateb hynny. Yn trysor mwyaf ni ydy Iesu Grist ei hun. Nawr yn anffodus, dydy Iesu Grist ei hun ddim yn sefyll yn yr etholiad yma. Ond, fel ei bobl, da ni'n cael ein galw i gario ysbryd i'r deyrnas mewn i'r sgyrsiau, mewn i'n cymdeithas, mewn i'r cylchoedd. Mae efengil Iesu Grist yn alwad ddigyfaddawd ar yr unigolyn, ond mae yna oblygiadau chwyldroadol i'r gymdeithas a'r byd hefyd. Yn ei gyfrol arbennig Span of the Cross, mae Denzil Morgan yn cau i gasgliad gyda'r geiriau yma. Evangelicalism, divorced from radical and wholehearted social responsibility, will fail and will deserve to fail. In bringing the story to a close, we can, I think, say that Christian witness has been at its best during the 20th century when it has displayed an evangelical commitment to the gospel in all its scandalous particularity and individual challenge, an ecumenical openness to all that is new and exciting in God's vast creation, and a Catholic breadth which embraces the local and the universal. Wales and the world. It is in continuity with this, our Christian past, that we shall find our future. A mae hynna'n ddweud mawr yn dydy. Ond be mae'r ychydig frawddegau yna yn wneud ydy crynhoi bod ganddo ni yn y traddodiad Cymreig ni. Draddodiad Cristnogol gwerthfawr iawn. Mae gyda ni waddol Cristnogol sy'n rhoi urddas a gwerth a galwad i'r unigolyn, ond mae hefyd yn Gristnogaeth sy'n cwmpasu cymdeithas a'r byd. Felly mewn oes lle mae pobl yn chwilio am syniadau newydd, fy nghred i yw y peth gorau gallwn ni fel Cristnogi o wneud ydy ail ddarganfod ac ail werthfawrogi yn traddodiad arbennig ni. A ffeindio hyder eto bod yr efengil yna sydd yn newyddion da i unigolion hefyd yn newyddion da i'r byd. Nawr, dwi am adrodd stori sydd o bosib yn
dwi roed wedi ffeindio ffynhonnell y stori yma. Felly o bosib gall rhywun yma ddeithau os ydy o'n stori wir neu yn stori neud mae rhywun fel y diweddar Euros Wyn Jones jyst wedi adrodd a dwi wedi chredu hi fel efengil. Ond chydig dros ganrif yn ôl, fe gath cymuned Bethesda i rwygo yn do gan y streic fawr. Ac oherwydd hynna mi oedd problemau cymdeithasol dybryd yn y gymuned honno, llawer o dor cyfraith ac yn y blaen. Ac oherwydd hynna, mi oedd nifer sylweddol o swyddogion yr heddlu wedi lleoli yn Bethesda. Ond wrth gwrs, yn y cyfnod yna, fe ddigwyddodd y diwygiad mawr diwetha i ni fel Cenedl brofi. A mi oedd Bethesda yn un o'r canolfannau a brofodd effaith y diwygiad fwy na llawer ardal arall. Ac wrth i'r diwygiad fynd yn ei flaen, ac wrth i bobl fynychu y capeli a profi troedigaethau, mi oedd ymddygiad pobl yn dechrau gwella hefyd. Hynny yw, mi oedd ffydd bersonol yn arwain at newid cymdeithas. Ac dros amser, mae'n debyg, ac unwaith eto, dwi roed wedi ffeindio tystiolaeth hanesyddol ffeithiol o hyn, felly bosib mae rhan o'n myth ni ydy hyn. Ond mae'n darlunio pwynt da. Dros amser, mae'n debyg fod yr holl swyddogion heddlu yma Bethesda wedi ffeindio hunain a dim byd i wneud. Achos bod pobl Bethesda wedi dechrau bihafio hunain. Felly beth mae'r swyddogion heddlu'n gwneud? Maen nhw'n sefydlu côr. Ac y pines ydy'r stori yna'n stori wir neu ddim. Mae o'n sicr yn stori sy'n darlunio'n dda, dydy. Sut mae'r efengil bersonol, grisnogol efengilaidd yma o bosib, wedi phartneri gyda efengil gymdeithasol sy'n gallu newid cymdeithas, y newyddion da i fyd sy'n chwilio am obaith. Ac felly, byddai fel pob un ohonoch chi wedi ynglwm wrth y teledu ddydd Gwener, yn dilyn hint a helynt canlyniadau'r etholiad, a mi fydda i hefyd gyda ngwraig yn dosbarthu taflenni, neu ddim deud at i ba blaid. Ond dim ond gair o anogaeth i orffen y sgwrs yma drwy ddweud fod yr hyn y byddwch chi gyd yn gwneud ddydd Sul o'r pwysigrwydd mwyaf, os nad mwy, na'r hyn y byddwn ni yn ei ddilyn ddydd Gwener, os ydyn ni ynglyn ac ail ddarganfod gobaith i'n cenedl. Na ni, diolch.